Als adr begréisse mir dës zwou Initiative van dësen zwéin zousätzleche fräien Deeg. Et kënnt jo haaptsächlech der Famill zegutt, a wann ee gesäit, datt dat alles a leschter Zäit ze kuerz kënnt, ass dat e Schrack an déi richteg Richtung. Ech wëll awer hei drop opmierksam maachen, datt mir un eisem Wahlprogramm ee Saz an déi Richtung stoen haten, ech wëll lech en hei zitéieren, D'adr wëllt d'Aarbecht a Famill besser ënnert een Hutt bréngen. Duerfir wëlle mir, am Dialog mat de Gewerkschaften an dem Patronat, fir méi Congésdeeg suergen. Mengen, hei ass een dervun. Mir hätten zwar léiwer de Päistdagsdag als zousätzleche Feierdag gesinn, ewéi den néngte Mee, well da wär de Problem vun der Sprangprossioun zu Echternach, wou mer jorelaang driwwer diskutéieren, aus de Féisse geweecht. Doriwwer hätt een och kënnen enker nodenken, well et muss ee och déi Saach vun der Sprangprëssioun och gerecht ginn. Ech menge mer krute jo do vun der UNESCO als Welt eng Weltkulturierfschaft anerkannt a mir hätten deem och e bësse Rechnung gedroen. Dat wier op d'mannst emol eng Diskussioun wäert gewiescht. Mir hunn awer näischt géint den 9. Mee. An dann hei emol e klenge Verglach mat eisen Nopeschlänner, wat de Congé an de Feierdag ubelaangt. Ech mengen, meng Virriedner hunn et schonn zum gréissten Deel gesot. Mir hunn zwar hei Statistike vun der Statik, déi liicht aneschter sinn, mee et sinn ëm e paar Stonne erop oder erof, mee d'grouss Tendenz stëmmt. Mir hunn Lëtzebuerg Stonnen am Aarbechtszäitvergläich hu mer hei zu Lëtzebuerg 1.700 Stonnen am Joer, wou mir schaffen. All déi aner Länner wéi d'Belsch 1.495, Däitschland 1.677, Frankräich 1544 an d'Eurozon 1649. Dat kann awer nach liicht änneren, jee nodeem wat fir e Land dat et ass oder wat fir eng Länner dat do ënnerdeelt sinn, ännert dat wuel e bëssen hin an hier. Mee ech menge wann een dat alles kuckt an et rechent elo déi zwéi Deeg hei of, dann ass ëmmer nach gutt Viraussetzunge ginn, fir eis Betriber am Rennen ze leie betreffs der Kompetitivitéit. Ech mengen, och dat muss mer Rechnung droen. Mir wëllen dann awer och fairheetshalber drop opmierksam maachen, datt vill Betriber de Salariéë well méi Congésdeeg zougestanen hunn, wéi se gesetzlech zegutt hunn, engersäits op kollektivvertraglecher Basis, anerersäits op aner Konventiounen, déi se gemaach hunn. An et war ëmmer dat, D'Zil war ëmmer, fir déi 40 Stonne-Woch bäizebehalen, mee da gouf kompenséiert iwwer Congésdeeg oder hei oder do. An ech mengen, dat war ëmmer de Betriber hiert Zil. An dat ass och esou agehale ginn. Domadden dierft da, wéi gesot hei virdrun, ronn 50 Prozent vun de Salariéen vun dësem Gesetz profitéieren an déi aner 50 Prozent nik direkt profitéieren, mee dat wäert dann a Verhandlungen nogehandelt ginn. Dat iwwerloosse mer dann de Gewerkschaften. Mee wat mer och wëlle soen, Eenzel kleng Betriber kéinte mol Problemer kréien. Wat een awer och muss soen, Dës Zousätzlech zwéi fräi Deeg ginn awer och iwwer d'Steierreform deels kompenséiert. Dat wëllt soen, domadder bezilt d'Allgemengheet dës zousätzlech fräi Deeg zum groussen Deel. Zum Beispill, menge Madamm hat et scho gesot, d'Kierperschaftssteier, do gëtt un zwou Schrauwe gedréint. Engersäits geet de Seuil ënne vu op 15 Prozent erop, dat wëllt soen, vu 25 op 175.000 Euro, an op der anerer Hinsicht geet d'Kierpersersteier insgesamt vun 18 Prozent op 17 Prozent eraf. Mengen, domadde kruten d'Betriber en allgemengen Ausgläich zu dëser Reform. An ech mengen, dat wier och richtig a gutt esou. An ech géif Iech da Merci soe fir Äert Nolauschteren an ech géif dann d'Zoustëmmung gi van der adr zu dësem Gesetz. Merci.